Dýrmæta blóði og Krists. Réttlættist án endurgjalds af náð sinni fyrir endurlausnina sem er í Kristi Jesú sem Guð hefur sett fram til að vera friðþæging fyrir trú og blóð sitt. Til að boða réttlæti sitt til fyrirgefningar fyrir synda, fyrir umburðarlyndi Guðs. Til að boða, segi ég, á þessum tíma réttlæti hans til þess að hann sé réttlátur og réttlæti þess sem trúir á Jesú. Rómverjabréfið 24 mínútur yfir 3-26. Og er þeir áttu, tók Jós brauð, blessaði það, braut það, gaf lærisveitunum og sagði, takkið, etið. Þetta er líkami minn, og hann tók bikarinn, gjörði þakkir, gaf þeim og sagði, drekkið allt af honum. Því að þetta er blóð mitt nýja testamentisins sem útdælt er fyrir marga til fyrirgefningar synda. Matteus 26 á móti 26-28. Og er þeir áttu, tók Jós brauð, blessaði, braut það, gaf þeim og sagði, takkið. Etið, þetta er líkami minn. Og hann tók bikarinn og er hann hafði þakkað, gaf hann þeim og þeir drukku allir af honum. Og hann sagði við þá, þetta er blóð mitt nýja testamentisins. Sem útelt er fyrir marga, Markus 22:2-24. Og hann tók brauð, gjörði þakkir, braut það, gaf þeim og sagði, þetta er líkami minn sem gefinn er fyrir yður. Sömuleiðis bikarinn eftir kvöldmáltíðina og sagði, þessi bikar er nýja testamentið í mínu blóði sem útelt er fyrir yður. Lúkas 19:10-20. Þá sagði Jós við þá, sannlega, sannlega segi ég yður. Nema þér ettið hold mannssonarins og drekkið blóð hans, hafið þér ekkert líf í yður. Hver sem ettur hold mitt og drekkur blóð mitt hefur eilíft líf og ég mun reisa hann upp á efsta degi. Því að hold mitt er að sönnu kjöt og blóð mitt er sannarlega drykkur. Sá sem ettur hold mitt og drekkur blóð mitt, hann býr í mér og ég í honum. Jóhannes 15:53-6. Svegna tek ég yður til að skrá í dag að ég er hreinn af blóði allra manna. Því að ég hefi ekki forðast að segja yður öll ráð Guðs. Gæti því að sjálfum yður og allri hjörðinni. Sem heilagur andi hefur sett yður yfir til að gæta kirkju Guðs sem hann hefur keypt með sínu eigin blóði. Postulasagan 26:8-28. Miklu fremur þá munum mér sem nú eru réttlættir af blóði hans. Frelsast frá reiði fyrir hann. Rómverjabréfið 5:9. Blessunarbikarinn sem við blessum er hann ekki samfélag blóðs Krists. Brauðið sem við brjótum er það ekki samfélag líkama Krists. 1. Korinturbréf 16:10. Á sama hátt tók hann og bikarinn þegar hann hafði borðað og sagði, þessi kaleikur er nýja testamentið í mínu blóði. Þetta skuluð þér gera jafn oft sem þér drekkið hann. Til mín í minningu, því að jafn oft sem þér ettið þetta brauð og drekkið þennan bikar, kunngjörið þér dauða drottins uns hann kemur. Þess vegna mun hver sem ettur þetta brauð og drekkur þennan bikar drottins óverðugur verða segur líkama og blóð drottins. 1. Korintubréf 25:11-27. Hann hefur fyrir fram ákveðið okkur til ættleiðingar barna af Jesú Kristi sjálfum sér eftir velþóknun vilja hans til lofstýrðar náðar hans þar sem hann hefur gert okkur velþóknun í elskuðum. Í honum höfum við endurlausnina með blóði hans fyrirgefningu syndanna eftir auðæfi náðar hans.
Efesus bréfið 1 á móti 5 mínus 7. En nú í Kristi Jesú eru þér sem stundum voru fjarlægir. Nálægðir með blóði Krists. Efesus bréfið 13 mínútur yfir 2. Þakkir til föðurins sem hefur gert okkur mætt til að vera hlutavar í arfleifð hinna heilögu í ljósi. Sem frelsaði oss úr valdi myrkursins og flutti okkur í ríki síns kæra sonar, í honum höfum við endurlausnina. Fyrir blóð hans, jafnvel fyrirgefningu syndanna, Kolossubréfið 12 mínútur yfir 1 mínus 14. Og eftir að hafa skapað frið fyrir blóð kross síns til að sætta alla hluti með sjálfum sér. Fyrir hann segi ég hvort sem þeir eru hlutir á jörðu eða hlutir á himni. Kolossubréfið 20 mínútur yfir 1. Þar sem börnin eru hluteld í holdi og blóði tók hann líka sjálfur þátt í því sama. Til þess að fyrir dauðan gæti hann tortínt þeim sem hafði vald dauðas, það er djöfullin, Hebreabréfið 14 mínútur yfir 2. Hebreabréfið 9. Þá hafði fyrsti sáttmálin líka helgiathafnir guðlega þjónustu og veraldlegan helgibóm. Því að þar var gerð tjaldbúð hið fyrsta þar sem kertastjakin var. Borðið og sýningarbrauðið sem er kallaður helgidómurinn og á eftir annari fortjaldinu tjaldgúðinn sem kölluð er allra heilaga sem var með gullaldapottinum og sáttmálsörkina. Gullaða allt í kring þar sem gullpotturinn var með manna og staf Arons sem kviknaði og sáttmálstöflurnar. Og yfir því kerúbarnir dýrðarinnar sem skikja á náðarstólinn. Sem við getum nú ekki talað sérstaklega Þegar þessir hlutir voru svo víðir, gengu prestarnir ægiðin í fyrstu tjaldgúðina og unnu þjónustu guðs. En inn í annan fór æðsti presturinn einn ár hvert, ekki blóðlaust sem hann fórnaði sjálfum sér og fyrir villur fólksins. Heilagur andi táknar að leiðin inn í hið allra heilaga var enn ekki opinberað. Meðan fyrsta tjaldgúðin stóð enn sem var mynd fyrir þann tíma sem þá var, þar sem bæði voru færðar gjafir og fórnir sem ekki gátu gert þann sem gengdi þjónustunni fullkominn. Bar því er varðar samviskuna sem stóðu aðeins í kjöti og drykkjum og ýmsum þvotti og holdlegum helgiathöfnum sem lögð voru á þá allt til siðbótartímans. Æstur er kominn æðsti prestur komandi góðra hluta með stærri og fullkomnari tjaldbúð ekki gerð með höndum, það er að segja, ekki af þessari byggingu. Hvorki með blóði hafra og kálfa. Heldur með sínu eigin blóði gekk hann einu sinni inn í það heilaga eftir að hafa fengið eilífa endurlausn fyrir oss. Því að er blóð nauta og geta og aska kvígu sem stökkti óhreinum. Helgar til hreinsunar holdsins. Hversu miklu fremur mun blóð Krists sem fyrir eilífan anda fórnaði sjálfan sig flekklausan guði. Hreinsa samvisku þína frá döðum verkum til að þjóna hinum lifandi guði. Og þess vegna er hann meðalgöngumaður hins nýja testamentis. Til þess að þeir sem kallaðir eru gætu hrotið fyrirheitum eilífa arfleifð með dauðanum til endurlausnar mikjörðana sem voru undir fyrra testamentinu. Því að þar sem erðaskráir, þá hlýtur líka að vera dauði arfleifanda. Því að testamentið er af krafti eftir að menn eru dánir, annars er það alls ekki styrkur meðan arfleifandin lifir. Þar af leiðandi var hvorugt fyrsta testamentið vígt án blóðs. Því að þegar Mós hafði talað til alls liðsins samkvæmt lögmálinu, tók hann blóð kálfa og geita með vatni, skarlati, ull og ísó. Og stökkti á bókina og allt fólkið og sagði þetta er blóð sáttmálans sem Guð hefur boðið yfir. Hann stökkti blóði bæði tjaldgúðinni og öllum áhöldum þjónustunar.
Og næstum allt hreinsað með blóði samkvæmt lögmálinu og án blóðsúthellingar engin fyrirgefning. Það var því nauðsynlegt að fyrirmyndir hlutana á himnunum yrðu hreinsaðar með þessum en hinir himnesku hlutir sjálfir með betri fórnum en þessum. Því að Kristur ekki kominn inn í þá helgu staði. Sem gjörðir með höndum sem myndir hins sanna. Heldur til himins sjálfs, til að birtast nú fyrir auðliti Guðs fyrir oss. Ekki heldur að hann skildi bjóða sjálfan sig oft. Eins og æðsti presturinn gengur inn í það heilaga ár hvert með blóði annara, því að þá hlýtur hann oft að hafa þjáðst frá grundvöllun heimsins. En nú einu sinni á heimsendi hefur hann birst til að afnema syndina með fórn sinni. Og eins og mönnum útrutað einu sinni að deyja en eftir þetta dómurinn. Kristi var því einu sinni boðið að bera syndir margra og þeim sem hans leita mun hann virtast í annað sinn án syndar til hjálpræðis. Því að það ekki mögulegt að blóð nauta og hafra taki burt syndir. Hebreabréfið 10 á móti 4. Hafandi því bræður djörfung til að ganga inn í hið heilaga með blóði Jehú, Hebreabréfið 19 mínútur yfir 10. Su harðari refsing segi þér, munuð þér þykja verðugur sem hefir fótum tróðið svo Guðs og talið blóð sáttmálans sem hann var helgaður með óheilaga og gjört andan af nóg. Hebreabréfið 29 mínútur yfir 10. Og við Jehú milligöngumann nýja sáttmálans og blóði stráðarinnar sem talar betri hluti en Abels. Hebreabréfið 24 mínútur yfir 12. Því að lík þessara dýra. Sem æðsti presturinn færir blóð þeirra inn í helgidóminn fyrir synd eru brennt fyrir utan hergúðinnar. Þess vegna leið Jehú slíka fyrir utan hliðið til þess að helga fólkið með sínu eigin blóði. Hebreabréfið 11 mínútur yfir 1 mínus 12. En Guð friðarins sem endurreisti frá döðum drottinn vopn Jehú, hinn mikla hirði sauðana, með blóði Eilífs sáttmála, gjöri þig fullkominn í hverju góðu verki. Svo að þú gjörir vilja hans, gjörir í þér það sem þóknast. Í augsýn hans fyrir Jehú Krist hverjum sé dýrðum aldir alda. Amen. Hebreabréfið 20 mínútur yfir 1 mínus 21. Útvalið samkvæmt forþekkingu Guðs föður. Fyrir helgun andans til hlýðni og útstökkunar með blóði Jehú Krists nóð sé með yður og friður margfaldist. 1. Pétursbréf 1 á móti 2. Að því að þér vitið að þér hafið ekki verið endurleistir með forgengilegum hlutum eins og silfri og gulli frá hlekkómalegu tali yðar sem hefðbundið tekið af feðrum yðar. En með dýrmætu blóði Krists eins og lítalaust og flekklaust lamb einn. Péturs bréf 18 mínútur yfir 1 mínus 19. En ef við göngum í ljósinu eins og hann í ljósinu, þá höfum við samfélag hver við annan. Og blóð Jehú Krists, sonar hans, hreinsar oss af allri synd. 1. Jóhannesar bréf 1 á móti 7. Þetta sá sem kom með vatni og blóði, Jehús Kristur. Ekki aðeins með vatni, heldur með vatni og blóði. Og það andinn sem ber vitni, því að andinn sannleikur. Því að það þrýr sem bera vitni á himnum, faðirinn, orðið og heilagur andi og þessir þrýr eitt. Og það þrýr sem bera vitni á jörðu, andinn, vatnið og blóðið og þessir þrýr sammála í einu. Ef við tökum á móti vitnisburði manna, þá vitnisburður Guðs meiri. Því að þetta vitnisburður Guðs sem hann hefur vitnað son sinn. 1. Jóhannesar bréf 5 á móti 6 mínus 9. Og frá Jehú Kristi sem hinn trúi vitni og frumgætni döðra og höfðingi konunga jarðarinnar.
Honum sem elskaði oss og þóði oss af syndum vorum í sínu eigin blóði og gerði oss að konungum og prestum Guði og föður sínum. Honum sé dýrð og valdum aldir alda. Amen. Opinberunarbókin 1:5-6. Og þeir sungu nýjan söng og sögðu, verður ert þú að taka bókina og opna innsigli hennar, því að þú varst veginn og leist og skuði með blóði þínu af hverri kynvísl, tungu og líð og þjóð. Opinberunarbókin 5:9. Og ég sagði við hann, herra, þú veist það. Og hann sagði við mig, þetta eru þeir sem komu út úr þrengingunni miklu og hafa þvegið skikkjur sínar og hvítt þær í blóði lambsins. Opinberunarbókin 14:7. Og þeir sigruðu hann með blóði lambsins og með orði vitnisburðar síns og þeir elskuðu ekki líf sitt til dauða. Opinberunarbókin 11:12. Og ég sá himinninn opinn og sjá. Hvítan hest, og sá sem á honum satt var kallaður trúr og sannur, og í réttlæti dæmir hann og heljastríð. Augu hans voru sem eldslogi, og á höfði hans voru margar krónur, og hann lét rita nafn. Sem enginn vissi, nema hann sjálfur, og hann var klæddur skikkja sem var dýft í blóði, og nafn hans kallað Guðsvorð. Og herrirnir á himnum fylgdu honum á hvítum hestum, klætir fínu líni. Hvítum og hreinum, opinberunarbókin 11:7-14. Tum starfastlega á blóð Krists og sjáum hversu dýrmætt blóð hans í augum Guðs sem útelt okkur til hjálpræðis og hefur öðlast náð iðrunar fyrir allan heiminn. 1. Klemensar bréf til Korintu bréfsins 4:5. Og þeir gáðu henni auk þess merki að hún skildi hengja út úr húsi sínu skarlatsveipi. Lífandi þar með, að með blóði drottins vors verði endurlausn fyrir alla sem trúa og vona á Guð. Þið sjáuð, elskaðir, hvernig það var ekki aðeins trú heldur spádómur líka í þessari konu. 1. Klemensar bréf til Korintu bréfa 10:6. Mér skulum virða drottin vopni og Krist hvers blóð var gefið fyrir oss. 1. Klemensar bréf til Korintu bréfa 10:6. Með kærleika saminaði drottin okkur sjálfum sér en fyrir kærleikan sem hann bar til okkar gaf drottin vor Jesús Kristur sitt eigið blóð fyrir oss eftir vilja Guðs. Hold hans fyrir okkar hold. Sál hans fyrir sálir okkar. 1. Klemensar bréf til Korintu bréfa 21:7. Þess vegna ábyrðist drottinn voru að gefa líkama sinn í glötun til þess að vér yrðum helgaðir fyrir fyrirgefningu synda vorra. Það að segja með því að stökkva blóði hans. Því að svo segir ritningin, hann var særður vegna vorra afbrota. Marinn vegna mikjörða vorra og fyrir blóð hans erum vér læknir. Hann var leitur eins og lamp til slátrunar og eins og sauður mátlaus fyrir klippurum hans, svo opnaði hann ekki munninn. Almennt bréf Barnabasar 4:1-3. Því að vera fylgjendur Guðs og æstir yður með blóði Krists hafið þér fullkomlega framkvæmt það verk sem var yður eðlilegt. Ignatíusabréf til Efesusbréfsins 1:3. Ignatíus, sem einnig kallaður Theopolus til hinnar heilögu kirkju sem í Tralles í Asíu, elskaður af Guði, föður Jesú Krists, útvalinn og Guðs verðugur. Sem hefur frið fyrir hold og blóð og ástríður ég og Krists og nokkar í upprisunni sem frá honum, sem ég líka heilsa í fyllingu hennar. Áfram í postullegu eðli og óska einn henni allrar gleði og hamingju. Ignatíusabréfið til Tralleós 1:1. Íklæðist því hókværð og endurnýið yður í trú, það holdi drottins og í kærleika.
Það blóð Jesú Krists. Ignatíusarbréfið til Trallios 2 á móti 7. Ég þrái brauð Guðs sem hold Jesú Krists af niðjum Davíðs og drykkurinn sem ég þrái blóð hans sem óforgengileg kærleikur. Ignatíusarbréf til Rómverja 3 á móti 5. Ignatíus sem kallaður Theopáros til kirkju Guðs föður og drottins vors Jesú Krists sem í Fíladelfíu í Asíu sem hlotið hefur miskunn. Festur í sátt og samlindi Guðs og gleðst að eilífu í ástríðu drottins vors og rætast í allri miskunn fyrir upprisu hans. Gleði, sérstaklega eða þeir eru í einingu við biskupin og prestana sem með honum eru og djáknarnir sem skipaðir eru eftir huga Jesú Krists. Sem hann hefur sett í stað eftir eigin vilja í fullri festu fyrir heilagan anda. Því að það aðeins eitt hold drottins vors Jesú Krists og einn bikar í einingu blóðs hans, eitt altari. Ignatíusarbréfið til Fíladelfíumanna 1.1.1. Að ég hef tekið eftir því að þú ert staðvastur í óhreinni trú eins og þú værir negldur á kross drottins vors Jesú Krists bæði í holdi og í anda og eru staðfestir í kærleika fyrir blóð Krists. Að vera fullkomlega sannfærður það sem tengist drottni vorum. Ignatíusarbréf til Smyrnaja 1 á móti 3. Lát engan blekkja sjálfan sig bæði það sem á himnum og hinir dýrlegu englar og höfðingjar. Hvort sem þeir eru sýnilegir eða ósýnilegir, ef þeir trúa ekki á blóð Krists, þá mun það verða þeim til fordæmingar. Ignatíusarbréf til Smyrnaja 12 mínútur yfir 2. Ég kveð yðar mjög verðuga biskup og yðar virðulega presetur og djáknar yðar samþjónar mínir og yður allir almennt og allir sérstaklega í nafni Jesú Krists og í holdi hans og blóði. Í ástríðu sinni og upprisu bæði holdlega og andlega og í einingu Guðs við þig. Ignatíusarbréfið til Smyrnaja 22 mínútur yfir 3 þeim sem allir hlutir eru undirgefnir bæði á himni og jörðu. Sem sérhver lifandi skepna skal tilbyðja, hver mun koma til að vera dómari lifandi og dauðra, hvers blóðs Guð mun krefjast af þeim sem trúa á hann. Pólíkarfusarbréf til Filippíbréfsins 1 á móti 7. En þeir sem ekki halda boð hans flýja frá lífi sínu og eru því andstæðingar. Og þeir sem ekki fara eftir boðum hans munu gefa sig í dauðan og verða sérhverir sekir sitt eigið blóð. Þriðja bók Hermasar 13 mínútur yfir 10. Þeir hugsuðu því hver með öðrum hvort þeir ættu að fara burt og sína Pílatusi þetta. Og meðan þeir enn hugsuðu það sjást himnarnir aftur opnast og maður nokkur fara niður og ganga inn í gröfina. Þegar hundraðshöfðingin og þeir sem með honum voru sáu þetta, flýttu þeir sér nóttina til Pílatusar, yfirgáðu gröfina sem þeir gættu og kunngjörðu allt það sem þeir höfðu séð. Mjög hreyfðir og sögðu, sannlega var hann sonur Guð. Pílatus svaraði og sagði, ég hreinna blóði Guðs sonar, en það voru þér sem ákváðu þetta. Þá gengu þeir allir nær og báðu hann að skipa hundraðshöfðingjanum og hermönnum að segja ekkert það sem þeir höfðu séð því að það betra, segja þeir. Að við gerumst segjir hina mestu synd fyrir Guði og að falla ekki í hendur gyðinga og verða grýttur. Pílatus bauð því hundraðshöfðingjanum og hermönnum að segja ekkert. Tínda fagnaðar erindið samkvæmt Pétri 11 mínútur yfir 1. Þá kom orð Guðs til Adams og sagði við hann, ó Adam, eins og þú hefur útelt blóði þínu, svo mun ég útella mínu eigin blóði. Þegar ég verð hold af niðjum þínum og eins og þú dó, Adam, svo mun ég og deyja.
Og eins og þú byggðir altari, svo mun ég og gjöra þér altari á jörðinni og eins og þú fórst á það blóð þitt. Svo mun ég og fórna blóði mínu á altari á jörðinni. Og eins og þú höfðaðir fyrirgefningu með því blóði, þannig mun ég og gjöra blóð mitt fyrirgefningu synda og amma mikjörðir í því. Fyrsta bók Adams og Evu 24 á móti 4 mínus 5. Og enn og aftur að því er varðar lífsins vatn sem þú leitar að, það mun þér ekki veitast í dag, en þann dag sem ég mun úthella blóði mínu yfir höfuð þitt í Golgatalandi. Því að blóð mitt mun vera þér lífsins vatn á þeim tíma, og ekki þér einum heldur öllum af niðjum þínum sem trúa á mig. Að það sé þeim til hvíldar að eilífu. Fyrsta bók Adams og Evu 42 á móti 7 mínus 8. Guð sagði ennfremur við Adam, svona mun það líka verða mig á jörðinni, þegar ég mun verða stunginn og blóð mun renna blóð og vatn frá mér og renna yfir líkama minn, sem er hins sanna fólk. Og það skal færa á altarið að fullkominni fólk. Fyrsta bók Adams og Evu 69 á móti 6.